Marko. Limo line, Mateo, Marko, Luka, John, bonse, Mateo, Marko, Luka, bonse balilanda pali uyu mulumbe uo twacibelenga mu lucelo mu Sabata School, mwe bashacibako. Umfweni 10 pa verse 17. Kabili pa kufumako aye mu nshila, umuntu abutukileko no kumufukamina alamwipusha ati, Mwe kasambilisha musuma, kuti nacita nshi ukuti mpyane umweo wa muyayaya? Na Yesu atile kuli wene, Cinshi ico wanumbwila umusuma? Tapaba musuma kano umo, ni Lesa. Walishiba amafunde: wilatala misoka, wilacita bucende, wilaiba, wilabepesha, wilafinsha, cindika wiso na noko. Na o atile kuli wene, Mwe kasambilisha, fyonse ifi nasunga ukufuma ku bwaice bwandi. Na Yesu pa kumulolesha alimutemenwe. Mwamona ubusuma? Yesu tapata ababaka amafunde, alibatemwa. Nga kwaliba abo atemwa pa calo, bantu ababaka amafunde. Alimutemenwe. Kabili atile kuli wene, Cimo e cabulwa kuli iwe, kabiye kashishe fyonse ifyo ukwete, upeele ababusu, elyo ukaba ne fyuma mu mulu, elyo wise unkonke. Awe icinso cakwe cawila pa kumfwe cebo, aile nabombomana, pantu akwete ifyuma ifingi. Apa epo twafumya conclusion ya kwebati abaYuda mu Cipingo ca Kale batemenwe ukubaka ifunde, elyo bapata Yesu, bafilwa ukutetekela muli Yesu. Ni uyu alanda palwalala. Amafunde alanda ati kutula ku bwaice ndabaka amafunde. Nomba Yesu ebele cisuma, ntetekela, nkonka, twende nobe. Ati awe afilwa. Na mwebo na ine kanandi, ukubaka amafunde kwaliba fye kuti kwacitika, nomba ukwenda na Yesu e kwashupa mu buKristu. Isabata kuti twaisa mu change, nomba ilyo ulebaka amafunde, bushe ulenda na Kristu ulanyantapo wanyantuka epo wanyanta? Nkonka epo afililwe. Twacibelenga mwebo naine ukutila ukukonka Yesu e citetekelo ca kwa Yesu kabili e mupashi wa bukasesema, e bunte bwa kwa Yesu. Pantu moneni ubunte bwa kwa Yesu. Yesu apo wanyanta, epo wanyanta. Kuti wafilwa ukumubela ubunte nga bamubepesha ubufi. Kuti wamubela ubunte walanda ati awe, iyo nshita mulelanda ifyo twali nankwe uku. Pano epali ukushipikisha kwa ba mushilo ababaka amafunde ya kwa Lesa ne citetekelo ca kwa Yesu fibili fibili. Lelo amibepa ubufi ukutila kupusukila fye mu citetekelo. E landwe lya kwa Satana. Mu Cipingo ca Kale, Satana atumpike abantu ukubaka amafunde elyo abatumpika ukupata Yesu. Yesu bamupata. E lubembu lwacitile aba mu Cipingo ca Kale. Muno mu Cipingo Cipya naalula umungalato. Muno mu Cipingo Cipya aleeba abantu ukutetekela fye muli Yesu, elyo abeba ati amafunde yalita shani? Yalipwa. Aya molu yabili eyapanga Icipingo ca Kale ne Cipingo Cipya. Pa Sinai e conclusion ya Cipingo ca Kale apo Lesa apele amafunde 10 pa Sinai. Elyo pa Calvary e pali nanka wa Cipingo Cipya apo Yesu afwile pa lupanda pa kulipila amafunde. Baibo yalanda ati Umwana wa mpanga uusenda ulubembu lwa calo conse. Ninshi balepilibula shani? Ulubembu cinshi? Ukulingana na 1 John 3 verse 4, tusambilila ati ulubembu kutobe funde. Mwilabikapo fimbi. Uwabembuka ninshi natobe funde, ulubembu kutobe funde. Kanshi nga asendele imembu sha bantu pa lupanda, imfwa yakwe afwile ukuleka asende bumpulamafunde bwa bantu belatobe funde. Fyakumanina fibili pa lupanda, icitetekelo ne funde ni bampundu fyendela pamo. Sinai na Calvary fifwile fyakumana pamo mu Mukristu, lyena ninshi twakwata ishuko lyakuba Abakristu abaleityanisha ukupusuka. Nga te ifyo, ukupusuka tatwakakukwate napano. Kanshi te calculator eco nacilafwaila nomba, efyo mulefwaya kanande. Aya mafunde te emyumfwile ya muntu 10 iikalamba iyonaula umuntu. Onse fye uli pano alikwata imyumfwile. Nalamilangako imyumfwile. Mu muntu mwaliba insoni. Nga waleka ukukwata insoni, wasanguka inama, wasanguka ishilu. Kabili insoni nga shafulishamo uli cipuba. Umuntu alinga ukuba pakati. Insoni e bumuntu. Umuntu alomfwa insala. Umuntu alafwaya ukuupa no kuupwa. Umuntu alakalipa nga cabipa akalipa. Baibo yalanda ati kalipeni lelo mwibembuka. Aya ma feelings ishinsuna ni Lesa ewabikamo, noti ifintu nafibipa elyo mulesekaseka. Kabili te ico ceka, Yesu alibikamo insuna ya kubomba. Umuntu tekala fye, alafwaya acitapo tumo. Elyo alibikamo insuna ya kutusha. Wabomba ukomfwa fye umubili wakwe bati tusha. Ishi nsuna emo shaba ama feelings mukati ka mubili wa muntu. Nomba Lesa pakumona ishi nsuna shonse mu muntu mwaliba insuna ya tulo. Insuna yanshi iya tulo emo yaba. Nangu fye ucite shani, utulo tuleisa, ni Lesa ewabikamo. Ukufwaya ukuupwa, ukufwaya ukuupa, taubifishe, ni Lesa ewabikamo ilya nsuna. Ukwabula ukutila abikemo ilya feeling, tapali inama ifyo alifinshani. Nico kuli nsuna driving force iyakuleka ikupalamike kuli inamayo. Ifilyo teti mulye kano mwabe nsala, eile mipatikisho kutila mulye pakutila ifilyo fibe muti uwakundapa. Nomba kanande pa nsuna 10, amafunde 10, ma feelings 10 ayo mufwile ukucenjelako. Ifunde namba 1, wilaba na milungu imbi pa cinso candi. Iyi nsuna ikali. Mwe baile kwa Chitoshimailo, ni iyi nsuna twalebombelako. Nga balanda ati umulungu cintu nshi, Ukufuma 7, Ukufuma chapter 7 pa verse 1 na 2 pali amashiwi. Elyo Yehova atile kuli Mose, Mona, nimpela iwe ukuba umulungu kuli Farao, kabili Aaroni munonko akaba kasesema. Iwe ukasese fyonse ifyo ndekweba, na Aaroni munonko akasese kuli Farao no kumweba ukutila aleke abana ba kwa Israele bafume mu calo cakwe. Ishiwi tulebulapo, iwe nakucita ukuba umulungu, nakucita ukuba kalesa kuli Farao. Apo Farao teti amone ne Lesa nshimoneka, nomba nalamonekela muli iwe, niwe nalacita kalesa, niwe nalacita umulungu. Elyo Aaroni munonko ewalaba kasesema. Nga bamipusha ati umulungu cinshi, muntu munobe, umuntu. Namwishiba nga mwabelesha ukulatina abantu no kucindikisha abantu abali mu lubembu, ebo mulecindikisha. Sandelwe iyi Lesa tamwakapite. Kabili abakaleta Sunday law bantu. Sunday tayakapangwe fye, kufwile kwaba abantu abaipanga. Mumone abantu nga bati balande bele shut up, shut up. Bonse abantu bekala mu calo mulya ukutina citoshi pafyo aba. Nalanda nati nsuna ya namba 1 kutina umuntu munobe. Kanabesa ali pano batweba ukumupela umucinshi, tabatweba ukumupepa. Pastor ali pano kumupela umucinshi, tabalanda ati mupepe pastor. Iyi nsuna nga tamucenjele yalaipaisha abengi. Abengi mwacindika abakankala, bambi mwacindika abafyuma, bambi mwacindika abafifulo, bambi mwacindika ba bosi pancito, ebo mwacindika. Ulolekeshe mu mweo. Bambi kuti twacindikisha abana nangu balebembuka abana tusulile nabo. Umfweni myebe nkaba. Umwana nga alebembuka mulolenkane nangu straight. Ulange ukweba ati nafibipa, wilasekaseka pantu ngolecita ifyo uleputula umweo wa mwana. Lesa nga amona ati umufyashi alafulwa akacitako sipeya umweo wa mwana ulya, kuti akwata ishuko lya kukumana ne cebo apilibuka ukucila ulesekaseka ilyo ifintu nafibipa, walaipaya abana mu mwana. Ni nomba line kundola namona umulume no mukashi baisa babili. Bapasita tuli no bwafya, umwana ali mu hospital, umukashana tatwaishibe ati aliba pa bukulu, nomba alikakilile ifumo. Elyo bapima, elyo batila abati umwana aliba pa bukulu, ali ne fumo ilya myeshi fye ingi. Elyo umukashana bapasita aliya na ku camp meeting no kubatishiwa, alibatisha, balimubatisha ku camp meeting. Elyo balikonkanya no kuchita obuchende mu nsakwe. Mukashana ndefo kulanda no mwana balechita nanko obuchende ni mwana checheoda. Uyu checheoda eulya mwebaile kusolweza uwaibikilepo fye okumusuba, chechita yamuvotele aibikapo okumusuba, ashele panono okufwa mu hospital. Elyo eshuko bamwe batiwe tumina ba pastor phone witile echo wachitile chibi. Ine naitile ama elders ya kulwansha nimwe mumusuminishe oyo ati awe, na webele bansuminishe bakana ati awe ifwe tatumusuminishe. Elyo namwe banati chisuma ulubembu obe lube pamutwe obe ashele kwempo. Iyo bantu mina elyo nati mubike phone pakutu ali mu hospital. Uleti shani kufyo wachitile yo ba pastor mbeleleni uluse esanga fwe. Elyo twatila shibato tupepe twashibata twapepa alipela no buntu ati banenebo nalifwile naliumfwa nemfwe efyo inunka nefyo umubili uba kwati chipapa teti umfwa akantu yanka. Lesa amupepe muna umwana wakwe uyu aleangala n'omukashana kunsakwe batendekele kale kung'anda na munsakwe bakonkanyapo okubembuka. Elyo banje bali mu hospital ubumita buli bwino nomba ba pastor twalachita shani nati lipepo nshi nalapepa pantu ni munsakwe mo twabilile okweba ati ngola chita obuchende kakako fyo lushishi uleke tukafume munsakwe elyo kachita efyo chita panta ufwaya kupilibuka mashu twalelanga nokusoka abantu kana chita olubembu munsakwe nomba lipepo nshi nalapepa pali uyu mwana. Yo apasita tubeleleni kofyoluse elyo natifukameni tupepe natilesa wewe wishile omweo wa uyu mwana ni wewe omweo nemfwa kyaba mu minwe yobe salapo ekyo olefwaya mwishina lya kwa Kristo, amen. Icungulo twaumfwa ati umwana aleka umweo umukashana afwa. Umfweni mwe bakashana mwe balecita ulubembu mu bumfisolo, imfwa shenu tashakawame. Batwala icitumbi basenda ku Kalulushi, elyo banjita abati ba pastor iseni. Natuma pastor Mwila nati we mwine wa wa province kabiye. Nebo napita na mu Kitwe nabwela na kuno ku Luapula. Yo babifya sana. Elyo mwe baKristu abengi tamwaishiba ati mukambula imembu. Umuntu nga nacita ulubembu afwa mu lubembu, elyo mwaikala mulemubelela uluse ukambula ulubembu lwakwe. Abengi mwalyambula imembu sha musango uyu, umuntu alelufyanya, elyo mwakwata uluse, yoo mwamufyenga fye mwamucita ifi, ukambula ulubembu. Elyo ulya uulecita ulubembu ilyo mulemumfwila uluse, tamumwebele ifishinka, akamona kwati bamufyenga fye na Lesa amufyenga fye. Cila cintu calikwata icilambu apo cipela. Uyu mwana twalishika ishuko, umukashi wa uyo mulumendo uo mwana afwile ali pa bukulu. Ilyo uyu afwa, apapa umwana umwanakashi. Uwafwile mwanakashi, apapa umwanakashi. Uyu mwana afwile bamusangile mu ng'anda, bamusambilisha, wishi alipooseleko amano. Nomba ubwafya akwete, nga alanda pa mwana ukutila tauleenda bwino, nyina alekalipa, ebele mwapata fye umwana. Ilyo umwana afwile, elyo wishi atila, buno nshinshi nomba twasombola indalama ubwingi twapoosa pa kumusambilisha, alo nomba we walemupeela nsambu. Ilingi bana mayo nimwe mwipaisha abana. Kuti walimona ifyo umwana acita, wishi tamwamweba iyo, mwalisulanako, walalusa. Abana belelo nabengililwa ne fibanda. Nga tauli sharp, mukekala mu ng'anda ulubembu lulecitika. Lesa nga kuti aipaya ba mwana Aarone babili abalecita ulubembu mwi tempele, abepaya. Lesa nga kuti aipaya ba mwana Eli abalecita ulubembu mwi tempele, abepaya. Lesa nga kuti aipaya ba mwana Ellen G. White babili, inyimbo sha kwa Lesa esho wishi aleshika esho babuula batampa ukutwala ku secular music, ku nyimbo sha mu calo. Elyo Lesa atila, abana bobe babili nalabalalika utulo, pantu kuti baisaba ni problem ku busumino bobe teti ubombe. Babili ba mwana Ellen G. White balifwa. Mulebikako amano mwe balebomba imilimo mu church, elyo mwikele ulubembu lulecitika, elyo watalala tondolo, walaipaisha abantu. Lesa alatemwa nga mulya mwacitika ulubembu. Kwaba bamo abafulwa bakalipa nga Phineas ilyo balecita ulubembu mwi tenti. Phineas abula ifumo uyo alasa umwaume pa mulu lyapulila na mu mwanakashi panshi. Balya ababembuka bebili ya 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 aipaya umuntu. Lesa ebele Phineas acita bwino antontolola icipyu nga namikanda bonse no kumipwisha. Nga pali abalemona ulubembu ifyo lwakalipa, Lesa tomfwa bwino ulubembu ilyo lulecitika ulwaipeye umwana wakwe. Lilya Yesu afwile pa lupanda, ni Lesa ewafwile pa lupanda afwa pakutila umuntu apusuke. E lubembu wingekalila abana balecita ifyo mu mayanda. Tubikeko amano, wilatala tondolo ilyo ifyo fyacitika. Nsuna ya namba 1, wilaba na milungu imbi pa cinso candi. Nga kwaliba icabipisha mu calo, kutina umuntu munobe, ukutina umuntu munobe. Filya nalelanda mailo, nshatinine citoshi. Aa, nalimweba nati ifyo uleishintila ati uyu mushili wandi, tauli mushili obe, ifyo tefyo. Nalimweba nati abanga wabatamfya mu calo pa mulandu wa kupepa, abanga bakafume mu calo balelila icipango cobe tacakabe umutende. Fimashiwi fye fikulu fikulu kuwiluka. Tayali yanono iyo. Mwe bana bakwa Lesa, ili funde namba 1, nga mwalibaka ukukanaba ne milungu ibi pa cinso canu, mukapama ukwiminina ku mabuteko, mukapama ukwiminina ku makoti, kuli ba magistrate, mukapama. Elifumya umwenso wa kutina umuntu munobe, muti uwakundapa umwenso wa kutina umuntu munobe ni namba 1. Elyo uletoba ati ulepepa imilungu imbi, nga bamipela kufya kandalama mwafukama ukwabula iwe, nga nalifwa ku musala, uletuka Lesa. Ulya ni channel, ni Lesa ubombelemo pakutila bakupele. Lesa tamoneka, abomfya umuntu pakutila bakupele. Wilafukankila ukweba ati yo ni webo fye, ukwabula iwe na wayaingile ncito kumukankala, ukwabula iwe ulemulumba na malumbo. Umfweni icacitike milimo y'abatumwa, ndi pali namba 1, ndipo kumilanga ensuna 10 ishabipisha mu Sunday law. Nga tatucimfishe ishi nsuna, ukesapyangwa. Sunday law e cipupu icakulekeleshako icalaisa pa calo. Natubelenge tumfwe icacitike milimo y'abatumwa chapter 12, twalabalila pa verse 23, palipo amashiwaya. 12 verse 23, ndebelenga mwe bana ba mfumu. Natubelenge, kantampile pa verse 20. Nomba kwali ukupampana kuli Herodi na bena Turi na bena Sidoni, awe baile kuli wene umutima umo. Kabili ilyo banashanasha Blasiti kangalila wa ng'anda yakulalamo imfumu, balalomba umutende pa mulandu icalo cabo calelelwe ku calo ca mfumu. Awe pa bushiku ubwalingilwe, Herodi afwele ifyakufwala fya bufumu no kwikala pa cipuna ca kupingwilapo, alasosa ku bantu. Umfweni abantu, na abantu balabilikisha abati lishiwi lya mulungu, te lya muntunse. Lelo apo pene malaika wa kwa Shikulu alimumine pakuti tapele umucinshi kuli Lesa, kabili aliwa ku mititi, aleka no mweo. Lelo icebo ca kwa Lesa calakula no kusanduluka. Aba balefwaya ukupepwa mu macalici na mu calo kwati ni ba Lesa, icebo teti cende kano aba bafumapo, kano aba babashengula olupi. Ilyo bafwaba ati elyo icebo cikula. Lyonse fye icebo nga cakwata imfumu, umuntu mu cilonganino ulecita block ifintu, alepepwa kwati ni Lesa, icebo tacikula kano fyo yuafu. Usakamane munyina nenkashi yandi, sakamane. Na tuleni tumfwe ukulanda kwa kwa Yehova Lesa. 2 Tesalonika wa kibili, kwatita mwomenako motoka motoka fita mwamonapo mwaleka na ine nalolesha. Tuli bonse yapanga ekyo kishimye ekyo iwe.